21 seg furar n myal aseggas, d ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. Tutlayt n tyemmat am tyemmat. Tutlayt-nneɣ n tyemmat nekni d taqbaylit. Ma yella nemmeslay-d ɣef teqbaylit, ad d-nemmeslay fell-aneɣ nekni. Ad d-nemmeslay fell-i, fell-ak, fell-asen, fell-aneɣ, ɣef yemma-k, ɣef jida-k, ɣef jeddi-k, ɣef baba-k, ɣef wid akk i k-id-irebban. Mačči kan d tutlayt, d aḥulfu, d assaɣ, d amezruy. Ihi yewwi-d ass-agi ad tt-naru d tutlayt-nneɣ, imi seg zik tella d timawit neɣ oral. Nesmenɛ-itt-id, ur tneggir ara. Maca i wakken ur tnegger ara daɣen, ilaq ad tettwaru, ilaq ad tt-id-afen di lkaɣeḍ ineggura. Ɣas ad nissin tutlayin tijenṭaḍin neɣ tutlayin tiberraniyin, maca axxam ibennu ɣef lsas. Lsas-nneɣ nekni d ayen nnan d wayen gan imezwura-nneɣ. Ayen nnan d wayen gan, s teqbaylit i t-gan. Ihi yewwi-d ass-agi ad tettwaru. Ad tettwaru di lkaɣeḍ, ad tettwaru di tfelwit, ad tettwaru deg yidlisen, i wakken ad d-kkrent tsutwin, ad s-inin ziɣ ɣran wigi, mačči d awal kan, mačči d tameslayt kan, meɛna tella, tella di tjerrumt, tella di tmusni, tella di tussna, i wakken ad refden lqedd-nsen, ad s-inin mačči d tameslayt kan n tmucuha, ziɣ taqbaylit-agi yezmer ad nenǧer yes igenwan. D asirem, tameslayt-nneɣ ad tili am tmeslayin irkul n ddunit. Teẓram ayɣer d-tufrar teglizit, teẓram ayɣer d-tufrar tespenyulit, mačči axaṭer ifent timeslayin nniḍen, maca bedden ɣur-s imawlan-is, sqedcen-tt almi tuɣal d tamusni, neɣ d tutlayt n tussna d tmusni. Ma teqqim akka teqbaylit, wellah ar tettuɣaḍ, leqrar-is d nnger. Yewwi-d ad tekcem irkul di taɣulin neɣ deg les domaines irkelli, ad tekcem di tujjya, ad tekcem di tfizikt, ad tekcem di tussna n ugama, ad tekcem deg myal tamusni, ad tekcem deg myal axxam. Ad isuɣ wegrud mi ara d-ilal, nekk s tumert ad d-iniɣ d aqbayli d amaziɣ, imi tameslayt-nneɣ tessawal i leqraya, tessawal i lefhama, tessawal i tmusni ara yaẓen d leqrun, d leɛwam, d iseggasen, d waṭas aṭas n zzman ar zdat. Ad d-yekker mmi-s n mmi-s n mmi-s n mmi-k, ad d-yaf belli tamaziɣt-agi mačči d tikerkas, mačči d awal kan, maca d tameslayt i s yerfed lqedd-is. Ihi, zdi lqedd-ik ay aqbayli, zdi lqedd-ik ay amaziɣ, ini-d ass-a am zekka, tameslayt-nneɣ ad tettwaru. Zik tettwaru ɣef yiẓra, ass-agi tekcem iɣerbazen, tekcem tisdawiyin, u mazal ad tekcem amaḍal i merra, ad uɣalen ad tt-id-ssuqqulen ɣer tutlayin tiberraniyin, am wakken ad d-ssuqqulen tutlayin ɣer tutlayt-nneɣ, i wakken ad necbu leǧnas i merra. Amulli ameggaz i nekk d kečč d netta d nettat d teqbaylit s umata.